Hi, viewers aru Naga manu sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aru notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video toh bishi diri pra moi bhabna kuri thaka laga video aji banabo pari ase. Aru etu video bana time te, koa time te kunba la mon toh biya bi pabo pare. Hoile bi etu toh koile biya pabo karne aru biya karne koa laga nohoi. Apuni khan huna time te buji pabo. Ajikali sob manu laga hath te mobile ase. Technology laga dunia ase. To etu pra apuni moi laga life te respect pabole bi tate ase, aru manu pra apuni moi laga jiban te respect napabole bi etu apuni moi laga hath te ase. Etu especially moi youth khan ke kobo, hoile bi youth ekla karne nohoi, alag khan bi moikhan hunibole pare de. Etu bishi important ekta ase, aru moi etu bishi sai kena ahi ase, bishi diri pra, aru etu khan moi study kurina ahi ase. To bishi danger ekta ase. Etu ki ase koile, bishi manu pra WhatsApp te status khan update kore, aru Facebook te reel khan banai thake, YouTube te hoile bi, Instagram te hoile bi, alag alag ami khan short video khan hoile bi bishi banai thake. To tate moikhan Naga manu khan logote hi kobole mon jai ase, Naga youth khan ke kobole mon jai ase, aru etu bi Christian manu khan logote kobole mon jai ase. Alag manu khan karne ami khan pra judge kuribole, ami khan pra kobole eku kam nai. Kile koile ami khan Christian manu ase, ami khan pra ekta ekta ke correction dibole pare, aru ekta ekta ke samjhabole pare. Etu hisab pra dusra manu khan ke, dusra dhorom laga khan ke ami kobole eku right nai, aru koa bi nakobo. Hoile bi ami khan Christian manu khan aru Naga manu khan ke moi kile etu youth khan ke share kuri ase koile toh, status khan update kura saise koile toh, tate bishi biya biya photo khan update kore, letera photo khan, number one. Aru Facebook te saile bi, reels khan te saile bi, ami khan Naga manu khan toh koile ekdam alag type te bana khan, etu khan sa time te bishi mon te mon dukh ekta lage. Kile koile ami khan toh koile Isor laga bacha khan ase. Isor pra ami, apuni moi ke chunia laga ase. Jonom time pra ama baba pra pastor ke mati kena apuni moi laga jiban toh koile bacha time pra dedicate kuri kena naam di kena alag alag apuni moi ke eneka kura laga ase. Etu mane Isor laga ase apuni moi. Etu pra apuni moi laga jiban te respect pabole bi apuni moi laga kam ase, aru manu pra respect apuni moi laga jiban te nakuri dibole bi apuni moi laga hath te ase. Etu moi kile koi ase koile status te update kura time te kunba toh shadi hua nai, maiki mota, boyfriend girlfriend ase, hoile bi shadi kura khan pra kicha nisna bisna ekta te gumai kena photo khichi kena update kuribo, upload kuribo status te, aru shadi kura nisna hug kuribo, kiss kuribo, eneka hoina social media te aru specially WhatsApp te eneka update kuri thake. Etu toh takhan ki bhabna kurina update kurise kobo napare, hoile bi apuni laga WhatsApp status te, Facebook te, apuni laga channel te manu nijor laga kokai, ama baba, nijor laga bosti manu pra sai ase, to takhan bi apuni nimite kinika bhabna kuribo, etu bi ekbar bhabibo lage. Ama baba ke, ama baba sorom hobo na nohobo, etu bi ekbar bhabibo lage. Etu ekla nohoi, apuni laga future bi apuni etu update kura pra biya hoi ase. Kile koile manu pra apuni ke trust kuribole thaka toh koile apuni etu update kura pra, apuni laga status te sai kena manu pra, etu manu toh iman tak ase naki, eneka manu pra apuni ke respect nakura hoi jai. Bosti manu pra bi apuni ke respect nakura hoi jai. Aru Christian laga niyom te aru Bible te saise koile toh, enika khan kura toh koile Isor la age te moikhan against kuri ase, aru Isor ke reject kuri ase. Etu pra yate kunba toh nabuji kena kuri kena thakibo pare, hoile bi moi youth khan ke encourage kuribole mon thaka toh koile, apuni toh koile ekdam Isor pra precious enika di kena ase. Etu pra Bible verse hi hosa na misa ase, Bible verse ekta moi etu puri kena hunai dibole mon ase. 1 Timothy chapter 4 verse 12 te enika thakibo, "Let no one despise your youth. Instead, be an example for those who believe in speech, conduct, love, faithfulness, and purity." Nagamese te aru puribo de, English to iman nichu laga dialogue nohoi, etu pra kiba nohoi. Tumi laga jawani ke kun pora bi ninda kuribo nadibi. Hoile bi, tai khan jun biswas kore, tai khan ke tumi laga kotha, kam, morom, biswas aru eku daki nathaka jibon pura ekta bhal namuna dikhai dibi, enika clearly Bible te dikhi ase. Apuni jawani laga life ekta te manu para reject kuribole, nohole manu para apuni moi ke, "Ai, etu manu tu misa misi manu ase," enika kobole nadibi. Hoile bi apuni moi laga jivan para loi kena manu ke ekdam lesson ekta hika laga, morom te, biswas te, alag alag te etu dikhai dia laga, dikhai dibi koa laga etu dikhi pai ase. Kile koile, apuni moi WhatsApp te, etu dangor manu bi ase de, WhatsApp te manu para apuni ke saile toh respect kuribo nisna hoile bi apuni laga status update kura time te, nohole apuni laga video khan sa time te manu para respect nakuribo type te etu khan bishi thake. Toh dusra manu para poisa kamabole ki kuri ase moikhan etu nasabo. Hoile bi ami khan Naga manu ase, aru ami khan Christian manu ase. Toh ami khan Christian laga law te follow kurina jaile toh apuni moi bi bishi blessing pabo. Aro Isor najana manu bi apuni ke sai kena, moi ke sai kena blessing pabole ase. Aro poisa kama toh hoile misa misi kapra khan lagai kena, nohole misa misi kotha kura pra, nohole misa misi manu hunibole mon naja laga jokes mara pra apuni moi poisa kamabole nohoi. Isor pra apuni ke talent dina thakile toh Isor laga naam uncha kurina apuni kinika kore, apuni tate pra poisa kamabole pare de. Moi etu kobole mon jai. Etu kile moi aji etu share kuri ase koile toh, ami khan la life toh kiman deri thakibo, kun bi kobo napare. Kali morning, porso morning, nohole aji, ketia ami khan laga life toh muribole, ketia muribo najane. Etu pra apuni moi laga jiban toh hoile Isor logote hodai connection thakile toh, ketia murile bi apuni moi Isor pra receive kuribo na. Etu pra moi aji bishi bhabna kuri thaka laga video aji eninka banai di ase. Apuni laga status te sai kena manu pra apuni moi laga jiban toh janibo, background toh janibo. Tai phaltu manu ase, nohole tai toh sida manu ase koina bishi manu social media pra respect pa khan bishi ase, aro through social media pra manu pra reject kura manu bi bishi ase. Kile koile real te ki ase, etu toh koile social media pra bi janibole pare. Real te ki ase, bitor te manu laga mon bitor ki ase, etu apuni la update te sai kena manu pra janibole pare, aro apuni la kotha pra. Toh especially moi ekta example, moi laga background te phul ase. Etu phul toh koile alag alag color ase. Aro phul toh sob alag alag color hoile bi sundur ase. Etu nishina manu laga jiban bi color boga, kala sob thakibo pare, khata, lamba, mustu, patla sob thakibo pare, hoile bi sob toh sundur ase. Etu kinika sundur te janibo koile, apuni moi laga bitor te hosa pra bi bhal thakile, etu toh manu pra bi sundur dikhibo. Phul bi tai toh hodai aji alag, kali alag nolai toh. Phul toh phul tai ki ase, tai toh sundur hi dikhe. Kinika hoile bi tai toh sundur hi dikhe, aro tai toh, tai namura tak etu ghas te tai toh sundur hi dhuribole ase. Etu nishina manu laga life bi, apuni moi laga mon te bitor te ki bhal thake, bahar te bi manu pra sai kena etu bhal hi lobo. Apuni moi bhal ase, eninka nakoile bi manu pra sai kena, tai toh bhal ase, tai toh etu Isor jana manu ase, tai toh faithful manu ase koina, apuni moi laga chehra te sai kena, apuni moi laga kam te sai kena, apuni moi laga jiban te sai kena, manu pra example bhal lobole paribo. Etu pra apuni moi laga jiban toh youth khan ke kobole mon thaka toh bikri noha laga saman ekta nishina ase. Apuni toh etu pra manu pra apuni ke reject kuribole nadibi, hoile bi apuni ke sai kena manu bhal example lola ekta hobole dibi koina moi etu khata pra etu update kuri di ase. Moi koa time te mon jokhom pai na thakile toh maaf kuri dibi, hoile bi etu bishi important ase. Etu pra apuni ke moi, ami khan sob toh eki kokai bhai bhabana kurina, sadi boini, sadi bhai khan eninka sadi sani bhabana kurina moi eninka share kuri ase. Etu pra apuni laga update ekta pra, apuni status te, Facebook te, WhatsApp te, alag alag te update kura time te, apuni laga jiban te respect pabole napabole, etu bishi apuni moi laga jiban te ase de koina etu koi di ase. And then nichu laga ama baba, nichu laga bosti manu bi ekbar yad kuri kena apuni la update te kiman manu pra sai ase, kun manu pra sai ase, etu bi ekbar bhabana kurina bhal pra eninka blessing pabo laga kam kuribo de koina mili kena etu koi di ase, moi bi milai kena. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.